Hallelujah, sibulise bathandekayo, sibulise emabandleni, sibulise kwabantu abasibukeleyo, sibulise kwabamameleyo kwiindawo ngendawo ezibhedlele ezitrongweni everywhere around the world. Hallelujah. Lo uthethayo ke phambi kwenu nguAnelisa wakwaMayiphume, okuhlala ke uhlala kwalapha eMonti, kodwa obalulekileyo ke wasindiswa inkosi. Inkosi yandifela njengomfeli lomsindisi wami. Hallelujah. Silapha ke namhlanje bangcwele simenyiwe nguye ubhuti wethu. Ubhuti Camagu, ikhona la ngoma ithi Camagu nkosi yami ndicela uxolo ngalamatyala am endiwenzileyo. Hallelujah. Simenyiwe ke ngubhuti namhlanje ukuthi sizoshumayela sithethe ngelizwi lenkosi. Hallelujah. Namhlanje ke ndinikiwe ilizwi lam ekuthiwa make mandilithethe, ndithethe nabantwana bakaNkulunkulu, because ukhumbula ithi iBhayibhile the word is God and God is the word. uThixo luthando. Hallelujah. God is everything that we need in our lives ezimpilweni zethu. Hallelujah. So ilizwi lethu esizolifumana namhlanje, hallelujah, lithi ke namhlanje ndiyakuba nawe eparadise. Hallelujah. Today I will be with you in paradise. Hallelujah. Lifumaneka ke pha kula ncwadi kaLuka ichapter ngu-23 iverse ngu-43. Hallelujah. Lifundeka ngelihlobo ke ndizayifunda kwincwadi yesiNgesi. Hallelujah. Ithi ke apha kwincwadi kaLuka verse chapter 23 verse 43. And Jesus said unto them, Verily, I say unto you, today I shall be with you in paradise. Kuyesu ke utsho bangcwele kweli lizwi. Utsho kwisela. Hallelujah. Indoda yayibeke ecambi kwakhe. Hallelujah. Iyobulawa naye. Hallelujah. Le ndoda yabuza ukuthi kanti awuyo nkosi na? Kutheni ungasisindisi? Hallelujah. Uthi ndiyakuba nawe eparadise. Hallelujah. Eparadise. Now mhlawumbe nawo umbuzo ukuthi what is paradise? Hallelujah. Kuba singabangcwele we have different visions ukubana yintoni iparadise, yintoni into ethile. Kodwa one, iparadise is a place of peace. Hallelujah. It's a place of comfort. It's a place apho wena uzoya khona emveni kokufa kwakho. Hallelujah. It's a place apho you will meet noThixo wakho. Hallelujah. Apho nodibana noThixo, because uzabe ungasaphili emhlabeni, uzabe uphila eparadise. Hallelujah. And ke ngokubathandekayo, you know, ikhona lanto ithi inyama iyawusheka emhlabeni. Hallelujah. Because inyama yeyasemhlabeni, kodwa umphefumulo yena nto ebalulekileyo. Akuzuya inyama yakho eparadise, kodwa kuzaya umphefumulo wakho. Hallelujah. Because the moment we leave lo mhlaba, it is our soul that goes to earth. Hallelujah. Kumphefumulo into ebalulekileyo. Hallelujah. Uyama kumphefumulo wakho oyawukuya eparadise. Hallelujah. Ibe khona ke napha kwincwadi ye Revelations chapter 2. Hallelujah. Ethi uNkulunkulu ndiyawukudlisa ukutya bobomi. Hallelujah. Okusemthini. Hallelujah. Okwakutya yintoni? Hallelujah. It is life. Hallelujah. In abundance. Hallelujah. Kukutya okuphilayo. Hallelujah. Kodwa ke lamthi ibe inguye uNkulunkulu. Hallelujah. Because lamthi uthi uThixo xa sifunda apha kule verse. Hallelujah. Ithi inokubana he that has an ear, let him or hear what the Spirit says unto the churches. To him that overcomes, I will give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise. Ndiyawukubanika batye emthini wobomi. Lo mthi wobomi uphi? Uphakathi eparadise. Hallelujah. So ithi lento before ukwazi ukutya kulamthi wobomi. Hallelujah. Funeka nawe mzalwane, nawe dadwethu, mntakwethu, uzilungise indlela yakho, because you can never enter a paradise without connecting with your God. You can never enter a paradise ungavumanga ukuthi inkosi ngumfeli nomsindisi wempilo yakho. You can never. Ithi uThixo akazelanga ukubana kusindiswe abantu abathi siyayazi iBhayibhile, siyamazi uThixo ukuthi operate njani. uThixo ufuna aba bathi mna Nkosi ndiyazinikela ngehlobo ndililo kuba ndiyazazi ukuthi andinanto. uThixo ufuna abantu abanjalo, not people who are ignorant,
Not people who think that they know everything about the Lord. Not people who think that they cannot be corrected. God to take off about him. Lord, I am hungry for you. I am hungry to be with you. Ndifuna ukwenza ubudlelwane nawe. Funeka sibe nobudlelwane noNkulunkulu. We have to have a relationship with the Lord. And how do you have that relationship with noThixo? You give your life to Christ. You surrender your life. Uzinikele impilo yakho yonke. Ungakhathaliseki mnasekhaya. No matter you how educated you are. Usuka kwifamily enjani. uThixo akajongi lonto. Ujonga inhliziyo yakho. Ukuthi ngaba yona iyamfuna na. Ukuthi ngaba yona imlambele na. You surrender yourself unto the Lord. Libale yonke into. Because uyayazi xa ubomi bakho busezandleni zikaNkulunkulu. That is where your life is more safer. uThixo uyamenza umuntu wakhe. God molds his people into the people he wants them to be. Now ubufuna namhlanje mntasekhaya ukwenziwa nguThixo. Kuba kubhetele ukwenziwa nguThixo than ukwenziwa ngumuntu. Lixesha lakho namhlanje ukwazi ukuthi ungene la paradise. Uthi Thixo, I change my lifestyle. I change the way I am doing things. Ndiyayazi ukuthi Thixo endleleni ndonile kuba ndingumoni. Lithi lizwi lenkosi sona ngokwenza ngobona nangothetha. Zikhona nezingazaziyo izona esizenzayo. But when we go before the throne of grace, siye phambi kwakhe sithi Thixo sixolele. Sixolele. Lithile ilizwi wathi baxolele bawa kuba abayazi into abayenzayo. Baxolele. Who are we not to go before the Lord and say, Lord, we bow down unto you. Sixolele ukwenza kwethu bawo. Sixolele ukunyathela kwethu. Sifuna ungena paradise. Sifuna ukuthi xa sihamba kulomhlaba sozothatha ibandla lakho umakoti wakho sihambe nawe. Sihambe nawe. Singaphoswa yimini eyofika ngayo. Ithi iBhayibhile xa ibuza kuThixo, abafundi bayabuza kuThixo ukubana igaba iyawuba nini nale mini apho siyawubona khona ukuthi yeza. Sibone signs ukuthi yimini ozawufika ngayo. Uthi uThixo angekhe niyazi. Angekhe niyazi. Kodwa namhlanje I come before you. Ndithi khawuthathe lo Thixo man. Lo Thixo lona is a merciful God. kuThixo othanda wonke umuntu. Ongakhethiyo mntasekhaya ukuthi unxibe ntoni. Ongakhethiyo ukuthi what business do you own. But ajonge inhliziyo yakho. Ajonge wena. Ukuthi ngabe uyamfuna nyani na. Because nguwe ofuna yena. He wants you to surrender your life kuye. Bayabuza abafundi ukuthi sizawubona ngantoni na. I know that you may be going through izinto ezininzi ebomini bakho. Mhlawumbe ithemba lakho alisekho kuThixo kuba uye wajongana nezinto. Kodwa mani khawuze kulo Thixo. Usiza ngethemba ukuthi he can change my life. Ukuza ngethemba ukuthi he can make a difference into my life. Funa uthembele kuye. Funa uthembele kuye. Uthi namhlanje ndiyakuba nawe paradise. What is paradise? It's a place of peace, a place of comfort. Now uyayifuna le paradise. Uthi Thixo khawuzinikele kuye. Nansi intombi yayingakwazi ukuzala. Imani siya etempileni. Ithi Thixo ndisakholelwa kuwe. Iye. Umyeni waye engayiniki nesanti yonikele etempeleni. Kodwa abantu bemhleka kuba wayengathazale. Kodwa omnye zala ngapha. You know uThixo wenza isimangaliso. Wenza isimangaliso uThixo. Waphendula umthandazo wakhe. Wathi I shall give you a son. And that son you shall sacrifice him unto me. Hallelujah. Nali ilizwi lethu namhlanje bangcwele. Khawuze mali kulo Thixo. Levangeli imahala lena. Ayibhatalisi levangeli. Akubhatalisi uba noThixo. Kufuna wena nje uze kuye, uzinikele kuye.
akubhatalisa uba noThixo. Ithi iBhayibhile, he is the end. Usisiphelo nesiqalo sempilo yethu. Akukho apho sinoguqa khona. Makubizwe igama lakhe onke amadoda yakhothama. Kuba kubo bonke uThixo baphila apha emhlabeni nguye yedwa uThixo. Kulo Thixo lo simkhonzayo. Kulo Thixo lo lasithi wafa wavuka wavukela impilo zethu. Siphila nje kungenxa yelo thando. Ithi iBhayibhile uThixo luthando. uThixo luthando. Ukuzibuza namhlanje usaphila nje ingaba yonceba yakhe. Usaphila nje ukwazi ukuphefumla igaba yonceba yakhe na. Kuba kaloku umuntu asekhaya ukulala is your choice, but to wake up it is not your choice. Khawuthathe lo Thixo. Khawuthathe lo Thixo. Sijike indlela zethu. Sijike ukunyathela kwethu. Sijike ukwenza kwethu apha emhlabeni, so that we can make disciples for the kingdom of God. Emabandleni Thixo uthetha nathi. This is the time ukuthi silungise amabandla ethu. Sizise disciples. Sikhulise disciples for umsebenzi kaThixo. Uthi uThixo apha eBhayibhileni xa egqiba ushumayela wathi hambani niyoshumayela ivangeli yam. Hambani niyosindisa imiphefumlo. La miphefumlo ikwazi ukuthi ifudibane nezulu, ifumane izulu. Namhlanje I am sure that we all want to go to heaven. Khawuthathe ke lo Thixo. Hallelujah. Khawuthathe le Thixo dadwethu. Lo Thixo man, he is not a God that lies. Konke akuthethayo kuyenzeka. Kufuneka nje wena ukholelwe kuye ukuthi unguThixo ophendulayo, unguThixo wezinto zonke. He is always faithful and he provides. He is not a wicked God that he cannot forgive our sins. Sixolele izono zethu, axolele nesasenzayo. Uthi xa ufika phambi kwakhe akasabali ukuthi wone kangakanani na, kodwa ubulela kwalena uThixo ukwazileyo ukuthuze phambi kwakhe. Uthi, Father, I surrender my life. Lord, I know that I have sinned in front of you. I, Lord, know that I have done wrong, oh God. God, namhlanje, please forgive me. Forgive me of my sins. Forgive me of my doings. Lord, I know that I have committed a crime. God, the Lord forgives. He is a faithful God. Hallelujah. Namhlanje, surrender your souls unto the Lord. Khawunikele impilo yakho kuThixo. Khawunikele ubomi bakho kuThixo. uThixo uzakwamkela ngezandla zakhe. Asoza akushiyele ecaleni. Uthi ezwini lakhe, I will never leave you nor forsake you. Uthi inkonkoza mina ndizawuvula ndinguThixo. Uthi funa mina tanci. Konke ukuyawulandela. Makhe sifuneni lo Thixo namhlanje. Ulungile yena yedwa. Akuna kufaniswa namunye uThixo. Akana ukufaniswa nantoni nephila apha emhlabeni. Phela mazwi bangcwele lithi ukuze singene paradise, let us surrender our lives unto the Lord so that we may be at peace. Khumbule ekuqaleni ndithe iparadise, it's a peace, it's a peaceful place, it's a place of peace. Apho uyawufumana ukuphumla khona, apho uyawuhlala noThixo wakho. Ukubona ukuthi le ndawo uzabe kuyo igcwele iflower, igcwele ubuhle, igcwele igolide, igcwele isilivela, indawo ongazange waya kuyo. Hallelujah. Masinikele impilo zethu bathandekayo. Ndithe xa ndithetha ndathi this levangeli imahala, ayibhatalisi, idinga wena, idinga mna ukuthi sizinikele kuye lo phezulu. He will never leave you nor forsake us. Lithikile izwi lethu, ndiyakuba nawe eparadise. He will be with you in paradise. He will be with you in times of need. He will be with you in times of your weakness. He will be with you xa abantu bekujikela
Hallelujah. Kulo Thixo lo simkhonzayo. Yekho uThixo akuphoxe. Thixo ufuna wena. Khawusabela uyabizwa namhlanje. Awubizwa ngumuntu kodwa ubizwa nguThixo. Uthi uThixo yiza kum nathi nguye uThixo wakho. Uthi yiza kum because I am the father of the fatherless. I am a father to the widow. I am a father to every living thing. Ndithanda phaka kwencwadi yeGenesis. Apho uThixo enze konke okuphila emhlabeni. Wadala umuntu, wadala intaba, wadala izilwanyana. Kodwa wathi I give you power and authority over every living thing on earth. Iphinde ithi iBhayibhile, we are the kings and queens of this earth. You see the uthando lungaka esilinikwa nguThixo. Uthi sizimbewu zika-Abraham. Such love is that. Awufuni na wena uba kulofumana lo Thixo. Awufuni na wena usindiswa. Ukwazi na uphume uthi uThixo wayitshintsha impilo yami. uThixo wayenza indlela empilweni yami. uThixo wayiguqula impilo yami. Let me tell you mntasekhaya, baninzi abahambe kulomhlaba bengalifumenanga elithuba. Athi umama wayethetha ukuthi apho izipho zileli khona kusemangcwabeni. Igifts zabantu zisemangcwabeni because ikhange bakwazi ukuzisebenzisa apha emhlabeni. They were never made of disciples who can preach the gospel of Christ. Namhlanje kwezi Easters, we want to call upon you. Come and be the disciple of Christ. Izamani uzofumana le paradise inhle kangaka. Uzofumana lo Thixo umhle kangaka. Omthandayo umuntu wakhe, ongamjikeliyo umuntu wakhe. Dishiya namazwi athi sendizohlala phansi. God is faithful. UnguThixo othembakeleyo maxesha onke. Ayikho into angasoza akwazi uyitshintsha. Akekho angakwazi uyikwenza. Akekho into angakwazi uyiguqula emntwini wakhe. He just needs you ukuthi uze kuye. Uzinikele kuye. Umlinda kwenze. You wait for him to mold you. Uzakwenza ngalendlela ufuna ukuthi abe yiyo. Because the moment umoldwa nguThixo ube ludongwe olenziwa nguThixo, you are becoming what God has wanted you to be. Because everyone ofikayo apha emhlabeni, you know, xa usandozalwa, uzalwa usiza nesipho. Uzalwa umntana evale isandla. That gift is in the hand of that child. So ukuzalwa kwakho, you are coming with a blessing on earth. But ke ngoku because siphila kumhlaba onezinto esinothi xa sizipisa okanye abantu abathatha izipho zabantu babajike babe yilento uThixo ebengabafunanga ukuthi babe yiyo apha emhlabeni. But today khawubuye man, ulapho, you are a worshipper, you are a preacher of the word, you are an apostle, you are a teacher, ungumfundisi. God planted something in you, but kwafika ixesha ukuthi ubuyumva ngengxaki ubujongene nazo. It's in the family okanye ebandleni. But today ndithi kuwe, come back. Buya. Uyabizwa. Your job is not done. Awukagqiba umsebenzi wakho. You still have a lot to accomplish. You still have disciples to make for the kingdom of God. Ukuthi abantwana benkosi bakwazi uyohlala noThixo eparadise. Bakwazi ufumana ukonwaba, bakwazi ufumana ukuphumla. Ngalo mazwi ndithi inkosi benani, inkosi insikelele. Thixo uyandithanda. Thixo sozanishiye. Undithanda ngaphezulu kwento yonke. UThixo bengakuthandi ngokungaphili namhlanje. Kuba wena ukhuselwe lizulu. Izulu lapho uhamba khona lihamba nawe. Ngalo mazwi ke ndithi, may the Lord be with you. May the Lord protect you. Where's the Easters? Let these Easters be Easters zotshintsho empilweni yakho.
ezi Easters makuguquke abantu, impilo zabantu zibuyele kule ndlela uThixo ebefuna ngayo okanye uThixo anqwenela ngayo, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.